Мухьаммад-Салахь. Мухьаммад-Салахь. Дядя Контой, а вы дядя. О, баря, дядя. А? Йо, дуана, дядя. Дядя. Дядя Контой, дядя. О, баря, дядя. А? Давай, давай, дядя, да. Дядя. Абакин, Абакин, дай. Эс калечу вал, хьай, дай, дай.